Rangkaian flip-flop itu rangkaian nanti yang dapat menyimpan kondisi sebelumnya. Nah, ini di gambar 5.1 itu merupakan rangkaian merupakan bagan yang sederhana dari flip-flop itu seperti itu. Dia mempunyai perangkat untuk menyimpan kondisi, sehingga nanti perangkat untuk menyimpan itu nanti dapat dijadikan sebagai memori. Nah, ini ya, nanti ada beberapa masukan, keluarannya ada dua, keluaran normal, keluaran kebalikan. Normal itu berarti key, kebalikan itu not key. Kalau normalnya 1, not key ya berarti 0, atau sebaliknya. Nah, rangkaian dasar untuk flip-flop itu dibentuk oleh latch. Ya, latch itu artinya menahan. Latch itu artinya menahan. Latch NAND berarti nanti ada latch yang dibentuk dari gerbang NAND. Di sini outputnya dapat ditahan. Ditahan maksudnya bagaimana? Output itu nanti akan bernilai itu terus. Misalnya 1 ya 1 terus. Atau 0 ya 0 terus. Listener juga sama-sama latch. Outputnya dapat ditahan ke 1 terus atau 0 terus. Latch NOR. Tapi dia dari gerbang NOR. Nah, ini gerbang untuk latch NAND itu seperti itu, dari NAND yang dibuat dengan koneksi seperti ini. Ini tabel kebenarannya. Ya, tabel kebenaran di sini agak ya mungkin kalau dilihat agak sedikit berbeda dengan tabel kebenaran gerbang logika pada umumnya ya. Latch NAND mempunyai dua input SR. Ini SR, outputnya key dan not key. Not key kadang-kadang tidak ditulis karena not key itu kebalikan dari key. Nah, SR S itu kepanjangan dari set, R itu dari reset. Nah, nanti kalau kita melihat atau menganalisis latch NAND, kita menggunakan tabel ini saja. Ya, latch NAND itu nanti kalau inputnya itu 1-1, output tidak berubah. Loh, tidak berubah itu bagaimana? Ya sama dengan sebelumnya. Sebelumnya apa? Sebelumnya 0, ya 0 sekarang. Sebelumnya 1, ya sekarang 1. Kalau 1-0, ya output 0. Kalau 0-1, output 1. Nah, ini. Nah, berarti kalau ini output inputnya 1-1, outputnya sama dengan sebelumnya. Sebelumnya 0 berarti not key-nya 1 kebalikannya. Kalau dibuat setnya 1 reset 0, outputnya 0. Output kebalikannya ya 1. Selalu berkebalikan. Ini input set 1, setnya 0, resetnya 1, output 1. Output kebalikannya 0. Nah, kalau ini 00, kalau 00 nanti akan menghasilkan outputnya 1, kebalikannya juga 1. Nah, kebalikan kok sama dengan outputnya sama-sama 1, ya, itu kan tidak sesuai dengan kaidah, maka dinamakan dengan kondisi terlarang. Nah, jadi nanti kalau menggunakan latch NAND nanti cukup menggunakan tabel kebenaran ini. Oh, kalau mau dianalisis per gerbang di sini gimana? Apakah bisa dianalisis dimasukkan di gerbang ini? Ya bisa aja, tapi nanti ya kalau kita mau menganalisis ya boleh-boleh saja. Nanti ya mungkin perlu suatu waktu perlu waktu tertentu untuk sampai menganalisis seperti itu. Nah, coba ya kalau mungkin ada yang mau menganalisis kira-kira seperti ini nanti. Nah, ini coba. Ini latch NAND ya. Nah, ini latch NAND itu kan basisnya adalah gerbang NAND. Gerbang NAND ini tabel kebenarannya seperti ini. Ini gerbang NAND. Nah, oke. Oke, pertama kita buat S-nya 1, R-nya 0. S set 1 R0. Set 1 R0. Kalau kita masukkan ke sini setnya 1 R-nya 0, kita coba dulu. Output di sini apa? 0 atau 1? Nah, output di sini kan tergantung dari input di set dan input di sini. Input di sini 1, di sini apa? Nah, ini kan belum tahu. Nah, berarti output di sini juga belum dapat kita tentukan. Berarti kita harus mengetahui ini dulu, input di sini. Sementara input di sini tergantung dari output di ini, not key. Not key juga belum tahu. Nah, ini. Nah, makanya untuk nanti dapat menentukan outputnya kita harus mencoba-coba. Mencoba bagaimana? Kalau ini 1, setnya 1, resetnya 0, di sini kita coba 1 dulu, bisa enggak? Nah, coba. Ini 1,
Kalau ini 1, maka 1 ini masuk ke sini, masuk ke bawah ini, 1, 0. Output di sini, apa ini? 1, 0, outputnya 1. Nah, berarti output di sini sama dengan 1. 1 di sini masuk ke sini. 1, 1, 1, 1, ini ya, 1, 1, output 0. 1, 1, output 0. Oh, ini berarti ini 0. Nah, oke. Nah, ini kalau ini 0, berarti kalau outputnya 1 tadi ini salah berarti ya. Nah, berarti mestinya ini outputnya 0. Nah, coba kalau ini outputnya 0. 0, nah ini 0 ya. 0 masuk ke sini, masuk ke sini. Ini 0, 0, output 1, output 1, 1 masuk ke sini, 1, 1, 1, 1, 1, 1, outputnya 0. Nah, ini benar. Nah, berarti set 1, reset 0, output 0. Output kebalikannya 1. Ini ya, set 1, reset 0, outputnya 0. Nah, itu. Sama dengan yang tabel tadi ya. Set 1, reset 0, output 0. Nah, sekarang coba kalau input kita ubah. Inputnya sekarang kita ubah menjadi 1, 1. Nah, ini ya. Dari kondisi output 0 tadi, kita ubah inputnya jadi 1, 1. Oke. Output masih 0 ya. Kita ubah ini 1, 1. 1, 1. Ya, 1, 1. Outputnya 0. Oke, betul. Ya, 1, 1 kan outputnya 0. 1, 1 output 0. 0 masuk ke sini, 0, 1. 0, 1 output 1. Nah, berarti kalau inputnya 1, 1 output tetap 0, 1. 1, 1 output tetap 0 dan output kebalikannya 1. Nah, itu. Nah, sekarang kalau di kondisi ini, di kondisi outputnya 0, kita ubah inputnya ke 0, 1. 0, 1. Ini masih on 0 ya, output tidak kita ubah ya. Tapi inputnya kita ubah 0, 1. Oke, 0, 1. 0, 1, output 1. Oh, berarti ini 1. Nah, ini 1. 1, 1 di sini, masuk ke sini. Ini jadi 1. 1, 1. 1, 1. 1, 1 output 0. Ini jadi 0. Nah, ini jadi 0. Oh, berarti nolnya sampai di sini. Nolnya kemudian masuk ke sini. Ini jadi 0. Ya. 0, 0 output apa? 0, 0 output 1. Oh, 1. Ah, berarti benar. Nah, berarti kalau inputnya 0, 1, output itu 1. Ya, 0, 1, output 1. Nah, kalau kondisi di sini dengan kondisi output 1, kondisi output 1, 0, kita ubah inputnya yang tadinya tuh 0, 1 menjadi 1, 1 bagaimana? Kita ubah ke 1, 1. 1, 1. Kita masukkan ke sini, 1 ini 0, 1, 0 output 1. Oh, 1 tetap. 1 masuk ke sini, Ini 1, 1, 1, 1 output 0, 0. Oh, berarti kalau input 1, 1 outputnya 1, 0. Ya. Jadi kondisi input 1, 1 itu outputnya sama dengan output sebelumnya. Kalau output sebelumnya itu 0, ya berarti input 1, 1 menghasilkan output 0. Kalau outputnya tadi itu 1, berarti input 1, 1 menghasilkan output 1. Nah, ini ya, 1, 1 itu sama dengan input sebelumnya. Sebelumnya 0 tetap 0. Sebelumnya 1, ya tetap 1 di sini. Nah, jadi yang mengubah output itu hanya kondisi SR 10 atau 01. 10 menjadikan 0, 01 menjadikan 1. 11 output tetap sama dengan output sebelumnya. Nah, itu kalau mau dirunut dari gerbangnya seperti ini. Nah, kalau sekarang ada input 00. Ini bagaimana? Coba aja kita masukkan 00. 00 output 1. Oke, 1 masuk ke sini, 10. 10 output ya, 10 output 1. Nah, berarti ini juga 1 di sini. Nah, berarti outputnya itu 1, output kebalikan juga 1.
Nah, kondisi seperti itu tidak boleh sebenarnya ya, karena memang output kebalikan ini harus berlawanan dengan ini. Ya, tapi kondisi tidak boleh itu ya kalau mau kalau nanti terjadi ya outputnya keduanya sama-sama dengan satu gitu ya. Nah itu kalau mau dirunut dari gerbangnya itu seperti itu. Tetapi nanti daripada membuat atau merunut gerbang seperti itu lebih baik kalau kita langsung menggunakan tabel di sini. Nah ini makanya nanti memang kalau semua ujian saya itu kan open book itu kenapa ya? Karena memang nanti boleh melihat tabel seperti ini. Oh saya nggak melihat tabel kan sudah hafal ya boleh saja. Tapi kalau karena tabelnya banyak mau melihat tabel juga silakan saja karena ujiannya open book ya. Dan nanti kalau kalian juga nanti misalnya mau digunakan untuk merancang suatu gerbang di perusahaan kan kita juga ya boleh melihat buku ya. Jadi ini kan kondisi real memang sebenarnya kita itu kalau mau ada suatu masalah mau diselesaikan mau melihat buku ya boleh mau tanya siapapun juga boleh. Nah ini makanya nanti tabelnya ini nanti dapat digunakan. Itu latch NOR, latch dari gerbang NOR ya. Kalau ada yang tanya silahkan langsung tanya. Nah kemudian dari latch NOR ini gerbangnya seperti ini tabel kebenarannya, latch name ya sorry, latch name ya, latch name ini latch-nya gerbangnya seperti ini tabel kebenarannya. Nah latch name ini kalau kita lihat itu kan ini S-nya itu set, ini reset, set, reset. Setnya 1, outputnya 0. Resetnya 1, outputnya 1. Nah ini kan kayak apa ya? Kayak saklar aktif rendah ya. Ini ditekan set malah outputnya reset. Reset itu kan menjadi 0 ya. Outputnya kan malah reset. Ditekan set, setnya diaktifkan malah ini jadi reset. Resetnya diaktifkan ini malah jadi set gitu ya. Nah ini kan seakan-akan kan saklar aktif rendah. Nah karena memang fungsinya itu seakan-akan seperti saklar aktif rendah untuk set reset, maka kadang-kadang digambarkan dengan gambar 5.4 itu menggunakan gerbang alternatifnya 5.4. Nah ini kondisi latch NAND yang menggunakan gerbang alternatif. NAND itu kan dapat diganti OR tapi input aktif rendah. Ini gambar kotaknya seperti ini, set reset, ada bundarannya ini, berarti ini menandakan ini merupakan aktif rendah. Nah itu, latch NAND itu nanti dapat berfungsi sebagai saklar yang inputnya itu aktif rendah. Nah, itu latch NAND. Nah, hampir sama dengan latch NAND, nah ini kita melihat yang hampir sama itu yang latch NOR. Nah, ini latch NOR. Latch NOR hampir sama dengan latch NAND, tapi dia aktif tinggi. Dan ini nanti yang banyak digunakan. Contoh ini ya. Ini ya, dari tabel ini kita lihat ini ya. Set, reset. Set aktif, output 1. Output di set. Reset aktif, output reset. Nah, ini kan yang sesuai dengan logika seperti ini. Nah, sehingga latch NOR ini kadang-kadang yang lebih sering digunakan itu latch NOR pada beberapa rangkaian ya. Set aktif, output 1, reset aktif, output 0. Nah, ini latch NOR dari gerbang NOR seperti ini, lambangnya seperti ini. Ini lambangnya latch NOR seperti ini. Nah, implementasinya. Nah, ini kita lihat di gambar 5.6. Oke, gambar 5.6. Nah, ini dia. Ini menggunakan latch NOR. Contohnya, yang saklar pada kalkulator. Kalkulator yang ada tombol on off-nya ini ya, on off, tapi on ditekan ada tombol on, nanti ada tombol off ditekan lagi gitu ya. Nah ini, kalau kita melihat di kalkulator itu kan, kalau yang menggunakan dua tombol seperti itu ya, misalnya kondisi pertamanya off, kondisi pertamanya itu off, ya off kemudian ditekan on, maka kalkulator akan on. Ya, nah setelah on itu kalau tombol on-nya kita lepas, apakah dia tetap on atau kembali off lagi? Nah ini
Ini kan kita menekan tombol on-nya kan cukup di sini aja. Nah, ini kita menekan tombol on di sini. Nah, kita menekan tombol on itu hanya singkat. Tekan tombol on, kemudian lepas. Tapi meskipun tombol on itu dilepas, kalkulator tetap on. Nah, ini tetap on terus. Sampai kapan? Sampai nanti kita menekan tombol off. Nah, nanti kalau kita menekan tombol off, nah nanti dia akan off. Tombol off di mana ditekannya? Nah, di sini tekan. Tombol off tekan. Sekali tekan off, dia off terus. Ya. Pada saat off, ditekan off, ya tetap off, nggak ada pengaruhnya. Nah, ini kan. Ini tekan off lagi, ya tetap off. Kok tidak on? Ya tidak on Bang. Ini karena memang off itu untuk meng-off-kan. Nah, sekarang kalau mau meng-on-kan lagi, bagaimana? Ya tekan tombol on di sini. Tekan tombol on di sini. Nah, ini tekan tombol on, baru on lagi. Ditekan tombol on kok sudah on, ditekan on lagi, ya tetap on, nggak ada pengaruhnya. Nah, itu contoh saklar di kalkulator, dan ini dapat diimplementasikan menggunakan let's nor. Nah, ini seperti ini ya. Ini let's nor, ini untuk tombol on-nya. Nah, ini tombol on. Ini tombol on ya. Ini merupakan saklar normally open. Saklar normally open itu bagaimana? Kalau saklar itu nanti ada dua macam ya. Ada normally open, ada normally close. Normally open itu saklar yang dalam kondisi dia tidak aktif, dia itu open, itu normally open. Contohnya ini. Ini dalam kondisi tidak aktif, dia kan open. Open itu berarti off atau tidak terhubung. Kalau dia ditekan, itu baru nanti aktif. Ditekan nanti baru terhubung ini. Ini sama, ini juga normally open ini. Normally open berarti kalau nggak ditekan, dia akan open, tidak terhubung. Ya, dua konektor ini tidak terhubung. Tapi kalau dia ditekan, nanti dia baru terhubung, baru nanti dia on. Nah, saklar yang atas ini dapat berfungsi sebagai tombol on, yang bawah sebagai tombol off. Nah, coba kita cek bagaimana cara kerjanya ini ya. Oke, dalam kondisi open, ya, dalam kondisi open atau dalam kondisi tidak ditekan, S ini akan berlogika 0 atau 1. Ya, S berlogika 0 ya, karena terhubung ke ground ini ya. Ini S ini kan terhubung ke ground. Kenapa terhubung ke ground? Ini ada R-nya di sini. Tapi pada saat nanti tombol on ini ditekan, ya, tombol on ditekan, nanti S terhubung ke VCC. Berarti S berlogika 1. Sama, R berarti demikian ya. R itu nanti terhubung ke ground. Tapi saat off ditekan nanti R-nya berlogika 1. Nah, berarti kalau ini dua-duanya tidak ditekan, nah maka S ini akan berlogika 0, R juga berlogika 0. Ya. Berarti seakan-akan saklar nggak ditekan, ya berarti ini inputnya, ini sebagai input S, ini sebagai input R. Jadi nanti kalau digambarkan, nanti yang ini merupakan input S, yang ini merupakan input R. Ya, nah berarti kalau dua-duanya tidak ditekan, ya logika 0 semua. S ditekan, saklar atas ditekan, saklar on ditekan, maka S berlogika 1. Saklar on dilepas, ya S kembali ke 0. Dua-duanya 0 semua, dalam kondisi nggak ditekan semua. Saklar off ditekan, off berlogika 1. Ya, R berlogika 1. Ya, R berlogika 1. Ini dilepas, ya kembali ke 0 lagi. Nah, jadi untuk meng-on-kan nanti saklar on ditekan, untuk meng-off-kan saklar off ditekan. Dua-duanya nggak ditekan, ya sama dengan kondisi sebelumnya. Sebelumnya mati, tetap mati. Sebelumnya hidup, tetap hidup. Gitu ya. Nah, ini kan implementasi dari let's nor. Kalau dua-duanya ditekan bagaimana? Ya orang aneh gitu ya. On sama off ditekan gitu kan, berarti kan set sama reset ditekan semua gitu ya. Nah, kondisinya bagaimana kalau dua-duanya ditekan?
Ya coba aja nanti, nanti dicoba buat rangkaiannya. Nanti kalau dua-duanya ditekan nanti bagaimana hasilnya gitu kan. Nah, itu. Nah ini nanti yang mau membuat gerbang apa saklar seperti ini bisa menggunakan latch NOR gitu. Oke, ada yang tanya untuk latch main, latch NOR? Ya oke. Nah berikutnya masih tentang pengantar flip flop ya, ini masih masih pengantarnya ya. Ini tentang clock.